Ania la ketdin? Sika pay laeng ti makaammo iti anakta, lakay. Sadino manen ti papanam, baket? Iti ayan ni Nana Esther a. Apay idiay? Ania ka la ketdin aya, lakay? Mapanak agpailot a. Saan pay a naimbagan ti sakak a naisut dita kanal idi Lunes. Itugotmo dayta lanatayo. Ay, saanen. Adda ti lana ni Nana Esther idiay. Amangan no maibus met piman. Nakitak ngarud, adu ti lanana idiay. Ania la ketdin aya? Nakababain met a no makius-usarka pay laeng iti lana, ket libre piman ti serbisiona. Ala wenen. Yawatmo ngarud dayta lana ta agrubbuatakon. Agasem man dayta a koleksionyo, Nana Esther. Tulong dagiti immay nagpailot itay. Ay, dakkel daytan a, Nana. Ay, wen a, medyo dakkel met piman ti intedda. Adda pay nateng ken prutas. Wen ngarud, mayat gayam ti agbalin a mangilot a. Pagkuartaan met gayam. Ay, wen a, isu met ti pagbibiagak. No kayatmo, di kissayam ta nateng ken prutas nga inted, anakko. Mangalaka tapno adda ramananyo. Dayta man ti kayatko, Nana. Dimo liplipatan a. Mangalaka laeng inton madamdama. Ilutenka pay tapno malpasen. Addakami manen, Nana Esther. Sumrekkayo, Gina. Ala, agtugawkayo. Agyamanak, Nana. Nasabatmi ni Mikay dita dalan itay. Nagpailot sa met daydiay. Wen, nakkong, immay nagpailot itay. Sika ngay, ania met ti masapulmo? Ipailotko manen ti ubingko, Nana. Dakayo laeng ngamin ti kaalaanna ket. Ay, sapay nakaturog pay laeng. Urayenta a makariing, amangan no agsangit manen. Awan parikut iti dayta, Nana. Ala, agkapeta pay. Sige laeng, Nana. Nagkapeak idiay balay sakbay nga immaykami. Ay, ket agkapeta manen, a. Adu ti kapek ditoy. Nangalami ti inyawidmo a nateng ken prutas, baket? Inted ni Nana Esther dagita, lakay. Inted kano dagiti customer-na. Na, apay nga innalam pay laeng? Intedna ngarud. Imbes nga adda abastona, awanen a ta dinawatmo met. Asino ti nangibaga kenka a dinawatko dagita? Kasla kasdiay metten, a. Inted ni Nana Esther dagita ania. Ulitek manen, saanko a dinawat dagiti nateng ken prutas a makitkitam. Kusa nga intedna kunakto met. Ala wenen, intedna no intedna. Wen a, ta sabali met a talaga ti dinawat ken inted. O, ti anakta ngay? Adda iti siledtayo. Nakaturog pay laeng. Na, apay met a pinaturogmo? Saanto a makaturog a inton rabii. Nangidulinam iti lana, baket? An-anom aya ti lana, lakay? Mapanak man met agpailot ken ni Nana Esther. Ania ti nasakit kenka aya? Nasakit ngarud ti bagbagik. Ammom met, adu ti binunagko a nateng idi kalman. Ala, mapanka no mapanka. Siguradom laeng nga iti ayan ni Nana Esther ti papanam a? Aniaka la ketdin, baket? Sadino koma ngay ti dadduma pay a papanak? Aniat' ammok? Amangan no saan nga iti ayan ni Nana Esther a mangilot ti papanam? Sika ketdi met, baket. Kaano aya a nagulbodak kenka? Ala wenen. Agrubbuatka ketdin tapno dika marabian. Kitaem ti lana dita drawer. Unaykan, baket. Oh, kasangsangpetmo laeng ngem napudot a dagus ti ulom. Dimo nakita a rimmuar ti anakta aya? Bay-am dita ta agay-ayam. Inserrak met ketdi ti gate. Nalubosam nga agay-ayam idiay ruar ket agar-arbis. Agar-arbis aya? Ay, urayen, baket. Asikasom koma met a naimbag ti anakta, a. Ala, sorry, basolko. Kas makitam met, busy-ak. Uray kasano pay ti kinabisim, adda latta koma met orasmo para iti anakta. Ala, wenen, basolkon kunakto met. Ala, mangipapudotka ngaruden iti pagdigos ti anakmo. Amangan no agsakit ketdin. Dakayo met gayam ti lumabas, Mikay. Wen, nana. Ay na, nag-cute metten ta anakmo. Dakayo met, nana. Maay-ayatan ti tao a mangkitkita. Sadino ngamin ti naggapuanyo? Dita laeng sentro, nana. Sapay awan payongyo. Nalipatanmi ngarud iti jeep a naglugananmi itay agsapa. Ay, mabiit laeng ta alaek ti payongko. Bulodenyo pay laeng. Saanen, nana. Asideg metten ti balaymi. Siguradoka? Wen, nana. Dagiti agpailot ketdi a ti asikasuenyo. Ay, nakabunbuntogka met a mangilukat iti gate, sika, Abner! Pasensiakan, baket. Diak ngarud nangngeg. Dimo mangngeg ti sangit ti putotmo, aya? Aglutlutoak idiay kusina. Isu a pasensiakan. Awatem daytoy bagko. Apay kano, ania't sangsangitan ti anakta? Ay, diak ammo! Pinansin laeng met ni Nana Esther itay. Amangan no madi ti riknana. Dayta ngarud, sabali ti agparparikna kaniak, lakay. Ania aya dayta agparparikna kenka, baket? Amangan kunak no ginamudan met daydiay a mangilot ti anakta. Unaykan, baket. Ginamudan a dagusen. Ania't ammotayo? Amangan no ti sikat a mangilot iti lugartayo ket manggagamud met laeng. Awagam man ni Nanang, lakay. Ania't masapulmo ken ni Nanang? Saludsodem man no ania ti agas ti gamudta ne. Aggurigor metten ti anakta. Amangan no ania pay ti mapasamak kenkuana. Ania? Ginamudan iti baket a mangilot ti anakta. Sabali ngamin ti panagkitana iti anakta idi kalman a limmabaskami iti paraanganna ket. Ipa-check up mo laengen ti ubing. Saan man a dayta gamud ti sangkaibagam. Ania la ketdin aya? Saan a sinsinan ti agas ti gamud, ania? Dayta ti diak kayat ket. Agbirokka manen iti pabasolem. Ania diay nadamagko, Mari Mikay? Masakit kano met ti anakmo? Wen, ta ginamudan ti baket a mangilot, Mare. Na, asino a baket, Mare? Asino pay koma ni Baket Esther, a? Amangan no naarbisan laeng ti anakmo, isu a nagsakit. Wenno saan, amangan no epekto ti panawen, Mare. Saan, Mare. Talaga, sabali ti agparparikna kaniak. Isu la ngamin ti nakasaritami iti daydiay nga aldaw ket. Sa maysa, madlawko a sabali ti panagkitana iti anakko, Mare. Narigat ti agpabasol no awan ebidensia, Mare. Ay, adda kenka no patiem ti ibagbaga. Sika, a, no urayem met a gamudenna dagiti annakmo, choice mo dayta. Sika, ipa-check up mo ketdi ta anakmo, Mare. Saan a dayta agbirokka iti sabali a pabasolem. Ania ti kunam itay, Gina, anakko? Nagamudan kano ti anak ni Mari Mikay, Tatang. Ania? Adda aya met ti manggagamud ditoy lugartayo? Ni Nana Esther kano, Tatang. Naa. Ket no agil-ilot laeng ti ammo ni Esther? Dayta ngarud, Tatang. Ti kuna ni Mari Mikay, ket ni laeng Nana Esther ti nakasaritana iti daydiay nga aldaw. Ken sabali kano ti panagkitana iti anak ni Mikay. No siak, awan met ti makitak a madi iti dayta nga Esther. Uray siak, Tatang. Ket no isu ti pagpapailotan dagiti annakko. Sipud nagsikogak, ket maysaak kadagiti sukina. Agingga ita, ket awan met ti dakes a napasamak kadakami iti anakko. Agurayka. Malagipko ket. Nakitak nga agay-ayam ti anak da Mikay iti paraanganda idi napalabas nga aldaw. Mar-arbisan, ngem kasla awan met bibiang ni nanangna. O, makitayo, Tatang. Amangan no dayta met ti nagsakitanna. Nana, ginamudanyo kano met ti anak ni Mari Mikay. Ania? Isu met ti sangkaibaga ni Mari Mikay. Agsaksakit ngamin ti anakna ita, Nana. Ginamudan met nga ibagbaga daydiay a tao. Sabali kano ngamin ti panagkitayo iti anakna, Nana. Na, dayta laeng agilot ti ammok. Ania ngay koma ti ammok nga aggamod? Diak met ammo iti kumarek, Nana. Imbes nga ipa-check up na ti anakna, ta naarbisan gayam idi napalabas nga aldaw. Saan met, ta dayta mangimarmarites a manggagamodkayo ti in-intonarenna. Adda la kayatko a lawlawagen kenka, Mikay. Ania dayta, Nana? Saanak a kas iti ibagbagam. Saanak a manggagamod. Apay ngarud a nagsakit ti anakko? No saanyo a ginamudan, apay ngarud a kasdiay ti napasamak? Ti damagko ket naarbisan ti anakmo. Ay, saan nga umanay ti arbis a pagsakitanna, ania? Impa-check up mo kadin? Ay, saan nga ospital ti agas ti gamod, Nana? Inosenteak, nakkong. Awan ti dakes nga ar-aramidek. Agilot laeng ti ammok. No maipapan iti gamod a dayta, awan ammok dita. Agrasonkayo pay la ngamin. Ne, sadino ti pangipanam iti anakta? Sadino koma pay? Mapanko ipa-check up a. Saan a maagasan iti ospital ti tao a nagamod, kunakto met. Ta ngiwatmo a. Awan lat' mangngegko no di gamod. Gamod la a kanayonen. Ania la unay ti pagsaksakitan ti nakemmo ken ni Nana Ester aya? Apay nga ipabasolmo metten ti mapaspasamak iti anakta? Dimo makita? Dimo makita nga aggurigor ti anakta? Isu ngarud a maipa-check up. Aniaka la ketdin aya? Dimon sa met ammo a mabalin a kasuannaka ni Nana Ester iti kasta nga ibagbagam. Paninirang puri met pimanen dayta, baket. Kumustakayon, Nana Ester? Ay, agparikutak ngarud, Gina, nakkong. Manmano laengen ti umay agpapailot kaniak. Wen a, ta is-istoriaen ngamin ni Mari Mikay a saan laeng nga agilot ti ammoyo. Gapu iti kasta nga istoriana, awanen. Awanen ti pagbibiagak. Ania ngata no agdemandakayo, Nana? Amangan no mabaliktadak laeng. Saan, Nana. Tulongankayo. Ay, wen man ngarud, nakkong. Tulongannak ta ne. Siak ti nakakaasi iti kasta nga inaramidna. Siak ti nadadael kadagiti klientek. Mabutengdan nga agpailot, ta amangan kano no gamudak met ida. Saan laeng a dayta. Amangan no dangrandak dagiti kalugarantayo, no patienda ti ibagbagana a manggagamudak. Ania ti umaymo ibaga, sika, Gina? Kumusta ti anakmo, Mare? Ania koma ita kenka? Kayatko a maammuan no ania ti imbaga ti doktor. Apay a dimo metten sardengan ti mangpadpadakes ken ni Nana Ester? Pabidaka man ngaminen. Manmano laengen ti agpailot kenkuana, Mare. Ay, saankon a parikut dayta. Naa, dika mabuteng a maipabarangay? Ania koma ti pagbutngak? Sika ti rumbeng nga agbuteng. Amangan no ti anakmo metten ti next target ti daydiay a mangngilot. Ha! Manggagamod! Ania? Makitam, baket, mayaten ti rikna ti anakta. Paracetamol la gayam ti solusionna, ket nagadu pay la nga ibagbagam. Wen a, ta amangan no nagbuteng daydiay a baket, isu a binawina ti gamod. Nairana laeng a naimbagan ti anakta idi pinagtumarmo iti paracetamol. Naa. Ammok ngaminen ti sekretona. Mabuteng dayta a maibulgar. Ti ibagam ketdi, naggurigor ti anakta ta binaybay-am a naarbisan. Sika ti nagkurang. Isu a mabalin kadi, dika agbirok iti pabasolem? Dika la maasian met iti baket. Kasano no patien dagiti kalugarantayo iti istoriam, ket dangranda daydiay a baket? Apay nga itaka laeng, anakko? Itay pay nga ur-urayennaka ti anakmo. Pasensiakayon, Tatang. Dimmagasak pay ngamin dita barangay hall. Apay, asino ti naipabarangay? Inreportko ken ni Kapitan ti ar-aramiden daydiay a Mikay ken ni Nana Ester, Tatang. Ania? Dakkel ti epekto ti inaramidna, Tatang. Manmano laengen ti agpailot ken ni Nana Ester, kalpasan ti panangdadael ni Mikay. Ay, piman met. Paninirang pure ti kasta nga ar-aramidenna. Dina met panunoten nga amangan no nakarkaro pay a maisagmak diay baket iti kasta nga ar-aramidenna. Ania la ketdi? Nana Ester. Nay, ania ti ar-aramidem ditoy balay, Mikay? Kayatko koma ti agkiddaw iti pammakawanyo, Nana. Sorry no pinabasolka iti napasamak iti anakko. Namin-ano nga imbagak kenka a saanak a manggagamod. Dayta laeng met agilot ti paglaingak. Ngem ania ti inaramidmo? Inwarwarasmo a manggagamodak. Pasensiakayo koman, Nana. Ammom kadi, manmano laengen ti agpapailot kaniak ita. Saan la a dayta. Sabalin ti panagkita dagiti kalugarantayo kaniak. Ammok a ti adda iti panunotda. Manggagamodak a talaga. Madanaganak, Mikay. Amangan no dangrandak dagiti kalugarantayo ti naulbod nga istoriam. Pagbabbabawiakon ti inaramidko, Nana. Sapay la koma ta mapakawannak. Mapakawanka. Ngem no tinamnamaem ket iyatrasko ti demandak kontra kenka, nagbiddutka. Mapakawanka man, sanguem latta ti bunga ti panangdadaelmo kaniak. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Ay, ammom, Mayang, idi naminsan nga aldaw a madlawko, nagadayo ti turong dagiti imatangmo. Ha? Apay, adda parikutmo? Ay. Ibagam a no adda parikutmo tapno ammok. Ania't ammom no adda maitulongko? Pampanunotek ngamin no kasanok nga i-break ni Rudy. What? Ni Rudy? I-break mo? Naumaakon kenkuana. Awanen ti ayat a marikriknak para kenkuana. Ania? Makapakigtotka metten, Mayang. Siguro, adda sabali nga agar-arem kenka, isu a nakunam dayta. Kua. Oho! Dagita nga style, ammok dagitan, Mayang. Agpudnoka, asino ti agdatdaton kenka? Agasem man ta i-break mo ni Rudy. Maysa laeng a tawen, makagraduaren ti kursona a kinapulis. Basta! Saankon nga ay-ayaten ni Rudy. Uray agbalinto a pulis, saanen nga agbaliw ti pangngeddengko, ania. Ania? Panunotek a naimbag no kasanok nga i-break. Mayang, gapu ta naaddaan iti kaayan-ayat a responsable. Ngem, kasta met gayam ti imbagana kenka? Wen, friend. Diak man ammo iti daydiay a babai, no apay ket lattan a kayatna nga i-break ni Rudy. Sayang! Nagsingpet ni Rudy, ken nakadkadlaw a napudno ti panagayatna ken ni Mayang. Ti kunam ketdi, adda sabali nga agar-arem ken ni Mayang, isu a padalus-dalus manen ti desisionna. Ha? Asino ngay koma? Diak pay masigurado no asino. Ngem ammok nga adda. Iti kasdiay gargarawna, ammok lattan. Ay, unayen daydiay a Mayang. Padalus-dalus iti panagdesisionna iti biag. Siguro, kontraktor ti agar-arem kenkuana. Isu a naibaw-ing kuno ti panagayatna. Hay, ti awanan bain a babai! Apay a nakunam kaniak dayta, Mayang? Kinapudnona, masdaawak iti dayta nga imbagam. Pasensiaka koman, Rudy. Ngem ibagbagak laeng ti pudno. Ania? Awan ngaminen mariknak a panagayatko kenka. Ngem, Mayang. Awanen ti adu pay a sao, Rudy. Daytoyen ti maudi a panagsarak ken panagsaritata. Ania? Mangsapulka laengen iti sabali nga ayatem. Saan a siak. Ta no siak, saankan nga ay-ayaten. Ammok a masakitanka. Ngem amangan no ad-adda laeng a masakitanka, no agtalinaedak latta. Ngem iti kinapudnona, ket saanka metten nga ay-ayaten. Amangan no. Ala, ditakan. What? As easy as that ti panangi-break-mo kenkuana, friend? Wen, friend, imbagak laeng met ti pudno. Pudno kadian? May nalalamanka pang pudno, ha? Ala man ngarud, ipudnom man ita kaniak no asino ti agar-arem kenka. Ha? A makagapu iti kanayonmo a panagis-isem, danga. Sika ketdi met. Ala man, ibagak kenka. Ngem pangngaasim koma a, ta saanmo pay nga ibagbaga iti uray asino. Kunakto met ket. Ha, saanmo met a mai-break ni Rudy nga awan makagapu. Ha? Kua? Ala, ala. Ibagamon. Danga. Ni kua, ni Tebeng. Ania? Ni Tebeng a kontraktor a kabarbaro laeng ditoy lugartayo. Wen, tall, dark, and contractor kunam man. Ania? Ukis ti saba. Lakatan. Ay, ni Rudy nga agbalin a pulis. Insukatmo ketdin iti kontraktor. Panagkunak ngamin, nanamnam-ayto ti panagbiagko no ni Tebeng ti agbalin nga asawak. Kontraktor ngamin ket. Hayahay buhay a, ania la ketdin? Isu met la gayam a saankon a makitkita ni Rudy a sumarsarungkar dita balayyo. Ta gayam, imbreakmon? Wen, nana. Naumaak ngaminen kenkuana. Ha? Ket asino ngay ti nakitak a kakuyogmo idi naminsan a limmabaskayo ditoy balay? Nagngisit met a lalaki. Ni nana met. Ay, ibagbagak laeng met ti pudno a nakitak. Ni Tebeng daydiay, nana. Wen, pudno a nangisit ngem kontraktor daydiay. Ania? Ah, isu met la gayam nga imbreakmo ni Rudy, gapu ta insukatmo iti kontraktor. Ay, agan-annadko iti panagsasaoyo, nana. Saan laeng a just-just a kontraktor ni Tebeng. Ha? Tall, dark, and contractor. Saan a kontraktor laeng. Ket dakkel a ngarud ti makukuartana. Dakkel siguro ti project-na. Ay, wen a, nana. Ket no ni Tebeng ti akinkontraktor iti flood control ditoy lugartayo. Ay, unayen, Mayang. Gapu laeng ta kontraktor, dagusmo met nga imbreak ni Rudy. Ania la ketdin? Dua a bulantan nga agayan-ayat. Ngem agingga ita, saanmo pay a natungpal ti promise mo kaniak. Ha? Nakunam kaniak nga igatangannak iti iPhone 16 Pro Max. Dika madanagan, Mayang. Umadani a malpas ti kontratak, oh. Malpas laeng daydiay tiba-tiba ti kuarta. Sa pay la koma ngarud ta kasta. Wen kadi, danagmon aya, kontraktor daytoy. Ay, wen gayam. Mano ngay ti mabingaymo idiay no bilang laeng? Ay, dakkel a. Milyones ko naman. Kontraktor, oh. Uni. Sa pay la koma ngarud ta pudno dayta. Tebeng! Mamatika kadi ti ibagbagak. Ania la ketdi? Tebeng, tiba-tibanto, oh. Saanka nga agar-aramid iti banag a pagbabawiak. Laglagipem nga imbreak ko ni Rudy a kaayan-ayatko para laeng kenka. Ania? Ket, kumustakayo ngay iti kontraktor a kaayan-ayatmo, Mayang? Ket, as usual a, naragsakkami latta ken ni tebengko. Talaga met a linipatmon a namimpinsan ni Rudy manipud naaddaanka iti tebeng a kontraktor. Ay, ket wen a, Talia. Ammok ngamin a naragragsak nga amang ti biagko kenkuana, ngem itidennanto ni Rudy. Sika talaga. Ay, diak ammo no aniat makunak. Ngem ala, sapay la koma ngarud ta ni tebeng ti kagasatmo. Ay, wen a, hustoka iti dayta nga imbagam. Ni tebeng a talaga ti naikari a para kaniak. Tall, dark, and contractor, kunam man. Ania la ketdi? Ay, unayen ti kastoy a panawenna. Di met la agsardengen ti tudona. Wen ngarud, nana, dagiti linabak a kawesko idi naminsan pay nga aldaw, agingga ita, saan pay a nagmaga. Awan pay ketdin ti ipantikon. Madublen. Ania? Sika talaga. Di uray saankan nga agpampantay. Ni nana met, oh. Awanen a no kasta. Ay, sapay monson ken mabayag daytoy a panagtutudona. Hay, mabayag. Kasta ti kinabayag ti panagsublina. Ay, inayan. Day, ta ti la met pangiturturongam met. Ket wen met, nana. Ngem sabagay, husto laeng agbayagbayag. Ta awan pay namaga a pantik. Ania la ketdin. Ania? Pudno ngata ti nadamagko, kumare? Ha? Ania met ti nadamagmo, Kumare Talia? Nadamagko nga inyanod kano ti napigsa a danum ti project da Tebeng a flood control. Ania? Wen, mare. Gapu ngamin daytoy awan sardengna a panagtudtudona. Ket ni Tebeng ni Mayang ngay, nayanod ngata met laeng? Ay, salbagka talaga. Di pay la nairaman a nayanod met. Tinipidda ketdi a ti materiales, isu a kasta laeng kalaka nga inyanod ti danum ti project da. Dayta ti diak masigurado, kumare. Basta ti nadamagko, inyanod ti danum ti project da. Nangangamoy malansa, kumare. Funny, funny. Ania ti kunam? Amangan no saan a mabayadan ti project-yo a nayanod? Ay, dayta ngarud ti parikutmi ita. Natibbag metten. Ania? Nakadkadlaw ngamin a tinipidmi ti materiales. Isu nga uray saan unay a napigsa ti tudo, nayanod ti mar-aramid a project-mi, Diyo. Unay mo diay. Ania? Ay, kunak la ketdin no iti kabiitan a panawen ket magatangmon ti iPhone 16 Pro Max a promise mo kaniak. Ay, kaawanen a. Pasensiakan, Mayang. Saan a bale. Ta no addanto manen project-ko a sumaruno, magatangkonton dayta cellphone nga ibagbagam, Mayang. Oho! Kaanonto pay dayta, Tebeng? Mano metten a bulan nga inur-urayko dayta. Kunak la ketdi no maitedmo amin a kayatko, gapu ta kontraktorka, saan met gayam? Ania? Imbreakko pay met ni Rudy para kenka. Sa ita, mayan-anod ti projectyo a nakunam pay a saan a mabayadan. Unayen, tebeng! Salbag ketdi! Nay, matutudo ti panawen ita, ngem igidgiddanmo met dayta panagluluam, sika, Mayang. Apay? Nana? Adda parikutmo? Awan, Nana. No awan, apay ngarud a kasta ti langam? Nakadkadlaw met nga adda parikutmo. Ni, tebeng ngamin, Nana. Ha? Ta apay? Kasla agbababawiakon a nakiayan-ayat kenkuana. Kunak la ketdi no kontraktor ket adu kuartana, ngem saan met gayam. Nangruna ita a nayanod ti project nga ar-aramidenda. Salbag ketdi amin a salbag. Ni, awan met ti nakakatkatawa iti imbagak. Apay nga agkatawakayo? Makakatawaak laeng met, a. Sika ketdi met. Apay no kontraktor aya ngamin ket adu ti kuartada? Aha, nangalaalaam met ti kasta, Mayang. Nana. Napanmo la ketdin imbreak ni Rudy a napudno, ken mano laengen a tawen, agbalinen a pulis. Ay, sinayangmo, Mayang. Ania la ketdin? Insukatmo laeng iti kontraktor nga awan met kasiguraduan ti source of income-na. Hay! Immayka la gayam ditoy tapno agsangit-sangit, a, sika, Mayang. Kasapulak ngamin ti makasarsarita ita, Mare. Daytoy paniok. Anusam. No adda man ti akinbasol, sika laeng. Gapu laeng dayta iti padalus-dalus a desisionmo. Salbagka. Ania? Ania ngay ita? Kunam idi, naragragsak nga amang ti biagmo no ni tebeng ti agbalin nga asawam. Ngem iti daydiay a Rudy. Ha? Agasem man, ta kellaat lattan ti panangibreakmo kenkuana para laeng ken ni tebeng a kontraktor. Ngem ita, nayanod ti project-da, agsangit-sangitka a kasta. No way! Mare. Awanmon, Mayang. Inulawnaka laeng daydiay a kontraktormo. Dayta ti magadabmo iti kasla paltak a panagpampanunotmo. Ania la ketdin? Oh! Oh, apay pay laeng nga immayka ditoy balaymi? Ay, kua? Immayakon, a ta saanka met ngamin nga ag-reply kadagiti text-ko. Dika pay sungbatan ti awagko kenka. Nga ag-break-tan. Ania? Saanka met siguro a tuleng, ania? Ti kunak, ag-break-tan. No ammok la koma nga awan gayam maganabko kenka, saanko la koma nga imbreak ni Rudy idi. Saan koma a kasta, a, Mayang? Ay, saan! No kunak nga ag-break-tan, ag-break-tan. Awanen ti adu-adu pay a sao. Ha? Didaka pay la inyanod ti nagpigsa a danum idi nayanod ti project-yo. Ha? Salbag ketdi. Awan serserbim a kontraktor. Nita, idadanesnak met tay. Ay, talaga! Idadaneska a talaga. Ano? Sika laeng ti poor a kontraktor. Ania la ketdin? Mayang, napalabasko met itay ni tebeng a kaayan-ayatmo. Ha? Kasla makasangsangit met a limmabas. Imbreak-ko ngaminen, Nana. Ha? Impagarupko a nanamnam-ay ti biagko kenkuana, ngem saan met gayam. Ay, Dios mio, Marimar! Ania? Iti kinaadu ti impromise-na kaniak, iti udina, nayanod laeng ti kontratana. Di pay la nayanod ti awanan bain a kontraktor. Ammom, sika, Mayang, nagmayatka a kuddoten tapno man mariingka. Agtagtagainepkan sa met ngamin. Nana. Ay, diak ammo no aniat ibagak kenka. Ania la ketdin? Awan. Awanen a ngarud, Mayang. Awanen ti kanayonmo nga ipampannakkel a tall, dark, and contractor. Ania? Nakunam a di pay la mayanon ni Tebeng iti pannakayanon ti project da a flood control. Ket nairaman koma metten dayta panagpampanunotmo a baribar. Ania ngay ita? Naiwanka nganga. Tall, dark, and contractor a sasawem. Awan met nagmamaayanna. Ti kinaadu ti impromise-na kenka, iPhone kas kada ania dita, awan tungpalna. Sionga! Sika met, awan pay nasayaat nga ibalakadmo kaniak a gayyemmo. Pasig nga agkakadakes ti isawsawangmo. Ay, apo, Mayang aya. Uray adda nasayaat nga ibagak kenka, awan met la serbina ta baribar ngarud ti panagpampanunotmo. Nagsingpet ni Rudy, ngem imbreak-mo laeng para iti tall, dark, and contractor a Tebeng, Tebeng. Ania ita? Ha, ha, ha? Ay. Nala, ita nga imbreak-mo ni Tebeng a kontraktor, mangsapulka manen iti politician a naglaing nga agdawat iti pondo. Bareng tumamaka, salbagka. Sipatengka ne. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin. Insurat ni Donabel. Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Sadino ti naggapuam, Abi, anakko? Iti restaurant nga ipaspasubla ti kaarrubatayo, nanang. Napanko la kinita no mayat met laeng. Ket sublatem ngarud? Koma a, nanang, ngem dakkel met a gatad ti dawdawatenda. Pasublat puesto ngamin daydiay. No alaek, kukuak amin a gamit daydiay. Dimo mabalin ti ag-loan, aya? Ket no adu pay ti loan-ko a diak nabayadan, nanang. Dayta nga agpayso ti rigatna ket. No apay ngamin a loan-ka a loan met idi. Sayang ngarud, nanang. Agraman pag-out of town-mo, i-loan-mo pay. Isu ngarud nga agnegosioak tapno makabayadak, nanang. Ah, ammokon ti aramidek tapno adda pagpuonak, nanang. Agkapika pay a, Mari Abi. Agyamanak la unay, Mari Merlin. Ania ngamin ti umaymo ibaga a kunam, Mare? Kua, Mare, kastoy ngamin. Agnegosioak met. Siak ti mangsublat iti ipaspasublatda a restaurantda. Apay ngarud a siak ti pangibagbagaam iti dayta, Mare? Kayatko a sublaten, Mare. Isuna laeng ta kurang ti budgetko. No kayatmo, pagguduaanta ti mabayadan, Mare. Daytoy ti listaan dagiti gamit iti daydiay a restaurant. Daytoy met ti total ti bayadanta. Ni, dakkel met gayam, Mare. Wen, ngem mabawita a dagus, ta adu ti customer, Mare. Ipasublatda ngamin ita, ta agabroaddan. Dika madanagan. No adda ti ganansia, o di pagguduaantanto. 50% ti bagik, bagim met ti 50%. O, sige. Kasaritak ni lakayko no ania ti maibagana, Mare. Bareng umannugot daydiay. Dayta ti gatad a pagguduanmi ken ni Mare Abi, lakay. No pagguduanyo, di pagbingayanyo met ti ganansiayo. Wen a, lakay. 50% kaniak, 50% met kenkuana. Mangalakayo iti tauhanyo, a. Sigurado a, lakay. Ta diak met masango ti agtrabaho idiay. Adda met anakta nga aw-awirko. Panagkunam, baket, saankayo ngata a malugi dita? Adu kano met ti customer, lakay. Ania ngata nga agpayso? Isu pay koma met ti mabingayko dita, lakay. Tapno matulonganka met laeng kadagiti gastos ditoy balay. O sige, mangiruarka iti kuarta. Ngem siguraduem laeng a nga adda ti share mo dita, baket. Amangan no utang met ti kayat ti kumarem. Ay, saan lakay. No pagguduaanmi ti bayad, restaurantminto daydiay a dua. Immanugoten ni lakayko, mare. Ayan ngay ti kuarta, mare? Adtoy. Ngem sakbay nga itedko kenka, adda man pay kayatko a lawlawagan, mare. Ania dayta, Mare Marlene? Ay, okay laeng a saanak nga agtrabaho, mare. Adda latta ti maalak a bingayko? Ay, ket wen a. Mangalata iti sueldoanta. Kalpasanna, maibawas amin a gastos no mano ti sales iti makabulan. Ti mabati, isu ti pagguduanta. Okay, mare. Maawatak itan. Adtoyen ti kuarta, mare. Okay. Ala, saakto ag-update kenka no kasano. Kasaritak pay ni Dencio. Sumarungkarkanto laengen idiay no saanka a busy. Tapno makitam met ti negosiota. Nagtrabahoka iti restaurant idi, saan kadi, Manong Dencio? Wen, apay kadi, abi? Amangan kunak no kayatmo a purdiaenka. Apay, adda restaurantyo aya? Ania ka la ketdin? Adda a. Siak ti mangsublat iti restaurant da Gia. Restaurantmi daydiay ken ni Mare Merlin. Ah, kasta kadi? No kayatmo, sika koma ti tangdananmi. Agbirokkanto iti dua a kaduam. Tay close friend mo a, tapno nalaka laeng a kasarita no kua. Sige. Mano ngay ti purdia? Minimum latta a. Ala, umaykanto idiay balay no saanka a busy. Ta pagsaritaanta dagiti rumbeng a maaramid. Kumusta ti saritaanyo ken ni Dencio? Mayat kadi? Wen, nanang. Ket kaano ngarud a mangrugida? Inton sumaruno a lawas, nanang. Inton sumaruno a lawas ngamin ti nagtulaganmi ken Gia. Di busy kanto met. Wen a, nanang, asikasuek metten ti negosiomi ken ni Mare Merlin. Mayat dayta. Kas makitak ket napigsa met ti restaurant da Gia. Wen, nanang, adda payen ti sukida. Ay, ket mayat a. Adda ti pagrugianyo iti kumarem, anakko. Limmabasak iti restaurantyo ken ni kumarem Abi itay, baket. Ania ngay ti damag, lakay? Adu ti customeryo. Ay, ket mayat a no kasta, lakay. Dakkelto ti pagbingayanmi ken ni Mare Abi no kua. Mapanmonto met pasiaren ti restaurantyo a, baket. Ay, wen a, lakay. Mapanakto no saanak a busy. Ala, agpelleskan ta itimplaanka iti kapem, lakay. Gimmatangka kadin iti asukar? Ania ka la ketdin aya, lakay? Siak pay ti kunam. Gimmatangakon a. Intugotmo ti anakta? Wen, ngem dika madanagan, ta nagpayongkami met a rimmuar. Mare Merlin! Mare, addaka kadi? Addaak ditoy, Mare. Sumrekka lattan a. Ti anakmo ngay, Mare? Ay, nakaturog pay laeng, Mare. Ay, ania ngay ti umaymo ibaga? Immayak ta itedko ti bingaymo ita a bulan. Ha? Adda a dagusen, Mare? Wen a. Kaasi ti Apo, adda met naurnong. Ay na, agyamanak a, Mare. Awan aniamanna, Mare. Isu pay a maigatang iti masapsapul. Ha? Daytoy laeng ti itedna? Ti kuna ni lakayko ket adu kano met ti customermi. Wenno, sinaurnak ti kumare. Oh, Mare, napaulimekka met. Ay, kua, Mare. Adda la nalagipko. Intedmo kadi met laeng ti binga iti kumarem, Abby? Nalpasen a, Nanang. Ania ngay ti kunana kenka? Siempre, naragsak. At least, adda nabingayna. Ket, kumusta met da Dencio idiay? Saanda a marigatan iti trabahoda? Saan, Nanang. Adda met ketdi kaduana. Ket husto a, narigat met no trabahona amin a klase ti trabaho idiay. Isu ngarud nga imbagak ken Manong Dencio nga agayab iti kaduana, Nanang. Mangantan, lakay. Sinigang a karne ti baboy. Wen, inted ni Mare Abby ti bingayko itay. Isu a gimmatangak iti naimas a pangrabianta, lakay. Di dakkel met ti bingaymo, baket. Sakto laeng. Adda maigatang iti bagas? Wen, adda met. Mayat ngarud a no kasta. Nag-click ti restaurantyo iti kumarem. Wen, lakay. Isuna laeng ta medyo agduaduaak. Ha? Panagriknak ket sasaorannak ti kumarek. Ania? Di agimbestigarka a, baket. Saan met a mabalin a saorannaka. 50-50 ti bayad ti puonanyo. Umayka man pay, Manong Dencio. Apay kadi, Abby? Daytoy kadi laeng ti sales tayo? Wen, dayta laeng. Siguradokayo, a? Awan ti kinupityo? Ay, saanmi met nga aramid ti mangala iti saanmi a kukua. Sa maysa, adda met ti CCTV. Ah? Nasayaat met ngarud no kasta. Ala, alaek amin daytoy. Amin a koleksion? Wen a, apay, adda parikut? Ay, awan met ketdi a. Ngem mangibatika koma iti pagbariami kadagiti customer. Amangan no buo manen a 1,000 ti ibayadda. Sige, mangibatiak iti 2,000 laeng. Mabalin dayta. Ti napateg ket adda. Oh, kumustakayo metten ditoy, Manong Dencio? Nasayaat latta met, Merlin, adingko. No immayka tapno mangala iti koleksion, awanen. Innala ni Abby aminen itay. 2,000 laeng ti imbatina. Saan met ketdi. Immayak laeng ta kayatko a bisitaen ti restaurantmi iti gayyemko. Agtugawka pay a. Ne, adda met gayam extensionna iti ruar. Wen, nangikargakami iti lamisaan ken tugaw. Tapno saan a crowded ditoy uneg. Ay, wen a, mayat ti napanunotyo. Adu met gayam ti customer. Wen, isu a medyo dakkel met ti sales tayo. Panawanka pay biit a. Amangan no ma-overcook ti lutlutuek. Ituloytanton ti agistoria inton madamdama. Agurayka man, Abby, anakko. Apay kadi, Nanang? Pudno kadi a balitok dayta kuintasmo? Wen, Nanang, pudno dayta. Dayta ti nangigatgatangam iti koleksion iti restaurant. Saan met ketdi, Nanang. Maysa laeng ti kuentas a ginatangko. Ti dadduma, imbayadkon iti loanko. Ania la ketdin aya, anakko? Ammo kadi ni Marlene nga imbayadmo iti loanmo ti koleksionyo? Wen, Nanang, impakadak kenkuana. Sige laeng kunana met kaniak. Ay, ay, siguraduem laeng a. Wen kadi, Nanang. Apay, ania ti panagkitayo kaniak aya? Ulbod! Ditoy balay kadi ti naggapuan ni Abby, baket? Awan met nga immay dayta nga Abby. Apay kadi? Ne, nasalawko dita dalan itay. Kunak, a no inyegna ti bingaymo? Idi napalabas pay a lawas nga ur-urayek, ngem awan met. Dina ladawen. Wen ngarud, lakay. Dina met iteden ti bingayko. Saan met a sigud a kastoy. Apay ngata? Dayta ti saantay nga ammo. Ken kasaritakto man ti kumarek, lakay. Agpelleska, ta sika pay laeng ti makaammo iti anakta. Adda kadi ni Abi, Nana Loleng? Awan ni Abi ditoy balay. Adda ti napananna. Saan met ngaminen a matatao ditoy balay. Adda kadi masapulmo kenkuana? Saludsodek laeng koma ti bingayko, Nana. Dina ngamin inted ti bingayko idi napalabas a bulan. Ne, kunak man no impakaammona kenka nga adda nangusaranna iti koleksionyo. Ay, awan met, Nana. Awan ti nadakdakamatna kaniak. Ay, sus, no kasta, nagulbod ngarud a. Ania la ketdin daydiay a tao? Mabalin kadi a maammuan no ania ti nangusaranna, Nana? Gimmatang iti balitok a kuentasna. Ti dadduma, imbayadna kano iti loan-na. Ania? Amangan met no nagastosnan agraman ti kapitalmi, Nana. Ania ngay, Abi? Kaano nga itedmo ti bingayko? Ay, pasensiakan, Mare. Talaga nga awan pay ti maitedko kenka ita. Ne, apay ngay, Mare? Manmano laengen ti customer. Ania a manmano? Ket adu met. Dika man agulbod dita. Pudno ti ibagbagak, Mare. Ammok a, imbayadmo iti loan ti kuarta. Ha? Isu ti imbaga ni Nana Loling kaniak. Awan ti nagtulaganta nga ibayadmo iti loan-mo ti koleksion ti restaurant-ta. Kua, Mare, nagipitak laeng ngamin. Isu a naaramidko ti kasdiay. Unayen, Mare. Nakaiggemka laeng iti kuarta, kastaka metten. Ay, pasensiakan, Mare. Ikkannak iti 6 a bulan. Itedko ti bingaymo. Talaga la ngamin nga awan ti mairuarko ita. Ngem diak met itarayan dayta, Mare. Saanko nga itarayan ti utangko kenka. Kumusta ngay? 6 a bulanen ti napalabas. Alaekon ti bingayko. Mare. Ania manen ti irasonmo? Ay, awan pay, Mare. Kasano nga awan? Ket inaldaw met nga agluklukatka iti restaurant, Mare. Ay, kua ngamin, Mare. Ay na, Mare. Siak metten ti maperwisio iti kasta nga ar-aramidem. No dika agtungpal iti saritaanta, isublim ti kuartak, Mare. Scammer ka met gayam. Ni, saan koma met a kasta a, Mare. Diakon kayat ti agbalin a business partner mo. Saorka met gayam. Sika laeng met ti agnumnumar iti negosiota. Ulbod daydiay a tao, lakay. Unayen ti kasta nga inaramidna, baket. Ay na, maistresakon a mangpampanunot, lakay. Scammer met gayam daydiay a kumarek. Dayta pay ketdi a negosio ti nangdadael iti relasionyo nga agkumare. Kasano met ngamin, lakay? Rimmuar ti pudno nga ugalina gapu laeng iti kuarta. Ket, ania ngaruden ti planom? Agpatulongakon ken ni Kapitan, ta agpatangken met ti kumare. Pangngaasim, Marlene, dinak koma ireklamo. Saanak nga agpatulong ken ni Kapitan no nagtungpalka koma iti saritaanta, Mare. Awan pay ngamin ti cash on hand ko ita, Mare. Promise, itedkonto ti kuartam. Isublikto. Awan lat ammok dita. Maasika koma kaniak a, Mare. Saan a mabalin nga agpalia ti restaurant, ta awanen ti pangalaak. Kasano koma a maasiak kenka, ket awan met kaasim iti padam a tao? Asino ti luklukuam, a? Ipasublatkon sa metten ti restaurant, Nanang. No apay ngamin a dimo inted ti bingay ti kumarem, a? Imbayadko ngarud iti loan-ko. Tapno ibagak kenka, Saan a pagbayad iti loan ti koleksionyo iti kumarem. Nangruna pay ket saan met gayam nga immannugot ti kumarem. Ay, awanen a, Nanang. Masapul metten a maipasublat daydiay. Ay, sinayangmo laeng, anakko. Diak inggagara, Nanang. No saan koma a kasta ti inaramidmo, di mayat koma. Adda koma ti source of income mo ita. Ay, ngem awanen, Nanang. Saanen a kayat ti kumarek nga agbalinkami a business partners. Ay, ket talaga a kasta, a. Saan laeng a ti negosioyo ti dinadaelmo. Agraman ti nasayaat a linnangenyo iti kumarem ket apektado gapu iti kinadakesmo, Abi. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay. Ania La Ketdin! Janice, ay-ayatenka unay. Sapay la koma ta adda namnamak kenka. Agpayso kadi dagita nga ibagbagam kaniak ita, Manong Marlon? Amangan no rabrabakennak laeng. Saan, Janice. Napudno unay ti ayat nga idardariragko kenka. Sige. Bay-am a panunotek pay ti ibagbagam. Ket sapay la koma ta makaurayka. Awan parikut, Janice. Makaurayak nga uray pay mabayag. Agyamanak no maawatannak. Tingitingek pay ti pudno a marikriknak para kenka. Pare, agtagaytayo latta. Adu ti inlutok a pulutanentayo. Ay, ket wen a, pare. Nagmayatto pay ti aginum. Ay, wen gayam, napanka kadin idiay balay da Rose? Daydiay ti mayat nga armen, gapu ta napintas ken sexy, pare. Saan pay, Pare Alan. Ni Janice ti nagdatonak. Isu ti nangidariragak ditoy ayatko. Ay, mapanka latta, idiay ayan da Rose. Tapno adda reserba, pare. Kasano, no dinaka gayam kayat ni Janice, di nayaw-awankan? Ay, saan met siguro, pare. Ngem ala, tapno dimo met kuna, mapanakto idiay balay da Rose. Ngem no ita, aginumtayo pay laeng kadagiti kabarkadata. Nagbayagda met ngamin a gimmatang iti arak a nayon toy pagsasanguantayo. Ala, agtagayta lattan, pare. Ania la ketdin. Adda met toy awitko nga arak. Isu nga agtagayta ketdi. Adtoy toy sueldok, Nanang. Dakayon ti mapan aggatang kadagiti masapsapultayo ditoy balay. Agyamanak, anakko. Ngem mangibatika koma met a latta iti para kenka. Tapno adda met madadaan nga usarem no adda kayatmo a gatangen. Adda met ketdi, Nanang. Sabali ti ur-urnongek iti bangko. Sabali met ti pang-arak. Ania, ay unayka, anakko. Ipangpangrunam pay laeng met ti pang-arak. Aniaka la ketdin? Mangasawaka ketdin tapno adda pangtedam iti birokmo. Ania la ketdin ni Nanang. Kasano a makaasawaak ngay? Awan pay met ngarud nobiak. Awan pay met ti makaklon kaniak, Nanang. Ania la ketdin? Kasano ngarud nga adda mangaklon kenka ngay, anakko? Dimo met ngamin ammo ti ag-follow up. Ania la ketdin? Kasano dayta, Nanang? Dimo ammo ti ag-follow up a, gapu ta maminsanmo met laeng a mapan sarungkaran ti balasang, ket dimo metten sublian. Ania la ketdin, Nanang? Mapanakto latta. Diak pay ngamin masango, gapu ta makumikomak iti trabaho. Ay, agtalnaka man, Marlon. Ti kunam ketdi, no laeng sugsuganda kadagiti babarkadam, mapanmo pasiaren ti balasang. Ngem no didaka manen sugsugan, dimo manen ammo ti ar-aramidem. Ania? Saan met a, Nanang? Ay, awanmon, Marlon. Aglaklakayka lattan dita uneg ti sapinmo no dika agpanunot. Ania la ketdi ni nanangko, aya? Ala ketdin, makantayon sakbay nga agbaaw dagiti makan a nakadasar ditoy lamisaan. Ala, nanang! Agyamanak, gapu ta pinatgem ti awisko a manganta ditoy restaurant, Rose, adingko. Katuan a, Manong Marlon. Awan met dakesna. Gapu ta manganta laeng met iti pangaldaw ditoy restaurant. Ngem, ania kadi ti kunam a napateg nga ibagam? Kua, adingko. Saan a ditoy ti kayatko a pangibagaak. Idiay koma balayyo ti kayatko. Sarungkaranka koma no mabalin. Kasta kadi, Manong Marlon? Sige a ngarud. Umaykanto idiay balay no dayta ti kayatmo. Sige ngaruden, mangantan tapno makaawidtan. Diak pay ngamin nalpas a naglaba. Isu nga agawidak a dagus no malpasta a mangan. Sige, ading. Itulodkanton apapan a malpasta a mangan. Agyamanak, Manong. Agyamanak a. Paboritok dagiti in-ordermo a makmakan. Isu a sigurado a maganasko ti mangan. Ay na, kasta kadi, Ading Rose. Agyamanak a ngarud. O sige, ituloyta ngaruden ti mangan. Kalpasanna, itulodkanton idiay balayyo tapno daraska a makaawid. Ilugankanton iti motorko. Sige, kakadua. Aginomtayo latta. Kakaisuna a kasangay ni Marlon a gayyemtayo ita. Maknektayo man ita ti arak ken pulutan, no? Agyamanak iti panangdanggayyo ita kaniak. O sige, aginom ken agpulutantayo. Agraragsaktayo ita a kasangayko. Pare Alan. Apay ngay nga agsangit-ka metten, pare? Adda kadi nangpasakit kenka? Awan met la ngamin ti mangaklon kaniak. Ha? Siak laengen ti awan asawana kadakami nga agkakabsat, pare. Ay, malakayanakon a baro. Ania la ketdin aya, Pare Marlon? Malaka laeng dayta. Di armem ni Marisa, pare. Ania? Ni Marisa nga anak ni Tata Marlito dita daya? Ket wen. Apay, dimo kadi kayat ni Marisa? Kua, pare. Kayatko a basta kayatnak. Ay, tulonganka, pare. Basta agpainomka pay nga umuna. Arenglano, pare. Mala, aginomtayo ita. Adu ti ginatangko nga arak. Rennekenkayo ita nga aginom kadagiti gagayyemta. Dayta man ti kayatko kenka, Pare Marlon. Mala, aginomtayo. Makain-inumakon iti arak. Kasla agmagan ti karabukobko a di makaraman iti arak. Ay na. Ania la ketdin ti kastoy a biag, pare? Ipapatik man ti agdaton, barang makaasawak met laengen. Ay, ket wen a, pare. Dumanonto latta dayta. Siak ti makaammo kenka. Ilakadkanto ken ni Marisa. Nagadu metten dayta lablabaam, Rose. Kunak no nalpaskan, gapu ta nagsapaka met ngamin a naggiruar kadagiti lalabaam. Saan pay ngarud, Janice. Kasano? Adda met ngamin nangawis iti tao. Isu a napanak pay a. Sayang met no diak patgan. Asino ti nangawis kenka? Apay a dinak inayaban? Bay-am, inton sumaruno, awisenkanto. Ngem, asino ngamin ti nangawis kenka? Ni Manong Marlon. Pinatgak, gapu ta awan met siguro ti dakesna no mangankami iti ruar. Diyos, isu met la gayam a saan nga um-umay idiay balay. Gapu ta adda met gayamen sabali a pagdatdatonanna. Oh, adda kadi ibagbagam, Janice? Awan, Rose! Ituloyta ketdin ti aglaba tapno maisambut iti darang iti init. Eh, pare, apay ngay a nalpay met ta abagam a nasangpetak ditoy store? Adda kadi parikutmo, pare? Nagsakit, pare. Adda met gayamen nobio ni Marisa. Ha? Kunam bilangannak, ngem kasano pay ita ngay? Saan met gayamen nga available ti pangilakadam kaniak? Ay, diak maammo ngamin a kasta, pare. Pasensiakan a. Ngem dika agdanag. Adu pay dita ti mabalinmo a pagdatonan. Wenno, i-follow up mo laengen da Rose ken Janice. Ituloymo laengen ida nga Armine. Bareng kayatdaka, pare. Kinapudnona, pare. Diak pay nagdaton ken ni Rose. Ni Janice ti nagdatonak. Isunsa laengen ti sarungkarak a. Ni Rose ti pagdatonam ta ub-ubing, pare. Ha? Iyud-udimon ni Janice, gapu ta sigsiguradaka kenkuana. Siguradoka, pare? Wen, pare, ania la ketdin. Mamatika kaniak. Ngem sakbay a mapanka, igatangannak man pay iti arak. Ta aginumta, kabayatan ti panagur-urayko kenka. Awan parikut dita, pare. Mamin laeng. Innak gumatang iti inumenta nga arak. Basta urayennak ditoy, a. Sige, pare. Urayenka lattan ditoy. Urayek ti sangpetmo nga arak. Sadino manen ti papanam, Marlon? Rabiin ngem agrubrubbuatka pay laeng a rummuar. Innak agarem, nanang. Ania? Mapanka agarem wenno mapanka manen gumatang iti ipasangom kadagiti barkadam, a? Ni nanang met, innak agarem, kunak la ngaruden. Ay, saanka koman a biangan, gapu ta lakaykan, ngem naglakaka met ngamin a maallukoy. Nanang. Awan rummuar. Agpakadaka ken ni Alan ta iturogmo laengen dayta. Aginanaka ketdi. Masapaka pay a mapan agtrabaho inton bigat. Ania kadi ti gagaram, Manong Marlon? Apay nga immayka ditoy balay? Kua, Ading Rose. Gagangay-a ti baro ti umay mangsarungkar iti balasang a kas kenka. Ha? Manong Marlon, apay, planom kadi ti agdaton kaniak? Wen koma no adda pannakaikarik, ading. Ammom, Manong Marlon, nasingpetka, nagagetka, ken nasalukagka. No kasta, adda namnamak no bilang ti agdatonak, Ading Rose. Adda koma, Manong. Ania? Apay nga adda komana, Ading Rose? Napudnoak met kenka. Ay-ayatenka. Maikamanoakon a pinagdatonam, Manong? Kua, ading. Diakon mabilang. Apay kadi? Makitam, dimo payen mabilang no manokami. Ading Rose, sika ita ti pagdatdatonak. Ay-ayaten ken ipatpategka. No aklonennak, agkasartan a dagus. Sorry, Manong Marlon. Ngem diak kayat ti tao a paasa. Ading, ania ti kayatmo a sawen? Iti kinaadumi a pinagdatonam, maminsanka laeng a sumarungkar. Kalpasanna, sabalinto manen ti sarungkaram. Isu a sorry, Manong. Ngem ita pay laeng, paayenkan, gapu ta makapadismaya met ti kasta nga aramidmo. Ania? Nanang, nabainanak gapu kadagiti imbagbaga ni Rose kaniak. Pinaaynak la ngaruden. Pinagsasawannak pay. Ay, ket gunggonam, a. Ni Nanang man. Ammo, Marlon, anakko. Husto dagiti imbaga kenka ni Rose. Kasla ngamin pagang-angawam la ida no kasta. Pangnamnamaem ida iti kasdiay nga inaramidmo. Mamutengak ngamin a mapaay, Nanang. Isu a tinungpalko ti imbaga ni Pare Alan a rumbeng nga adda reserba no bilang. Ania? Ay, kalokuan dayta nga imbagana kenka. Madi ti kasta nga aramid. Agseriosokan tapno adda mangayat kenka, anakko. Pasensiakan, Pare Marlon. Ngem adda met la kenka ti parikut. Saan a gapu ta imbagak ti kasdiay, ket pindaem met ti napagdatonan dagiti babbalasang ditoy lugartayo. Pagdatonam ti maysa. No mapaayka, agdatonka manen. Kasdiay. Ngem, bay-am pay laeng dayta, pare. Aginumtayo pay laeng. Saan pay laeng, pare. Madinsa ti arak. Saanak sa a makaasawa no ipangpangrunak a sangoen ti arak, Pare Alan. Madi. Ania? Nana Sebastiana, a. Umayak man? Nay, sika met gayam, Alan Barok. Umayka, sumrekka. Ay, saanen, nana. Kayatko la koma nga umay awisen ni Pare Marlon. Ta aginumkami man. Ay, pasensiakan, Barok. Ngem awan ita ti anakko. Rimmuar itay. Sadino ti napananna, nana? Napanna garem, Barok. Mapanna i-follow up tay damo nga inaremna. Ania? Ket sika ngay met, Barok. Awan kadi pay nobiam? Awan pay, Nana Sebastiana. Ngem okay laeng. Maymayat ti kasta, tapno awan ti sawsawen, ken awan ti umanapa. Kasta kadi, Barok? Ah, kasta gayam ti panirigam? Wen, Nana Sebastiana. Ay, sige ngarud, Nana. Agpakadaakon. Agsubliakto laengen inton adda ti gayyemko. Sige, Barok. Naimbag a rabii, Mading Janice. Kumustakan? Kastoy. Nasayaatak met latta, Manong Marlon. Nakaumayka met. Napateg sa ketdi ti gagaram a. Talaga napateg, adingko. Ket agyamanak gapu ta inikkannak iti oras ita. Masapul ngamin a makasaritaka. Talaga napateg ti kayatko nga ibaga. Ania dayta, Manong? Imbitarannak kadin iti panagkasarmo? Ania? Ay, saan, Ading Janice. Kasano koma nga imbitarenka? Sika ngarud met ti kayatko nga ikasar. Ania? Sika met, Manong. Rabakennak manen. Amangan no mamatiak manen kenka. Pudno ti ibagbagak, Janice. Ay-ayatenka. Ket no adda pannakaikarik, agkasartanton. Aniat kayatmo a sawen? Nabayag nga inur-urayko ti panagsublim. Idi damo a nagdatonka kaniak, impagarupko a saannak a kayat. Isu a saankan a nagsubsubli. Saan, Janice. Ay-ayatenka. Isu ngarud nga addaak ita ditoy balayyo. Pasensiakan, Manong, ngem nautikan. Oh. No nag-follow up ka koma, sika koma ti inaklonko. Ania? Apay, ania ti kayatmo a sawen? Saankan a mabalin nga aklonen, gapu ta addan ni Lawrence a kaayan-ayatko. Ken maysa, natulagen ti kasarmi. Ania? Unay met ti nagasatko. Nagsakit ti kastoy a napasamak kaniak. Dios, kita follow up. Nagsayangkan, Janice. Lalaki ti imutan. Bueno, papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan iti biag ditoy dramatayo, Ania La Ketdin! Isagsagot kadakayo ti Danmart's YouTube channel. Agyamankami iti inkay panangtarabay.